Te pini klembangphu amei, mate executive amei abang ke ilitum lam do-an ta nangko chingvai ponbom pinang. Si mei pulote, mei pu, ilitum nangkok-ikpo, si ilitum amei pu, Sar Ronjit Terang si pini amei chari pon si, mei pu hor kachingni pon si, chingni pon. Choro, pini chetong along, amen kachingvai atum, pini lam choro lo. Te mei ko kan lo, pen mei ha, pini agenda kan, atau ding hai, mei uang kan, mei alam ke sida. Te pachini ang de, chingvai alam ke, Lokimo, Kolong Kamaji, Kalentang, kaya don bangphu bangphi, kethak, dihin ang de, chepate asai kede ason son, cherai lam ke kejai lapen kede kong, mei pu alam ke, mei pu. Te non ingdeng hini abang ke, mei alam ke, itum chun mang do, chun mang do. Mei pu sar alam sore do, itum mei alam ke, pini amei, mei kepha pon nangkok ke lapu henlo. Isi ahem atum along si boche along ke, so arloso ajakong en ponte pulote isi ahem atum ke boche un-e. Lasi non lasonsi non ke nangman-iklo, kedamtang apor ke sopinso atum an ke so arloso ke un-e pu pusi chethan than. Ta pini arni ke sopinso atum ko-an noi klem un, so arloso atum ta la-an klem unlo. So arloso pipi si ho sining angsong kedam atum an dolo. Pini so arloso si pilot nangmanlo, army officer nangmanlo, ason ason mane pinso pinso pen so arlo kacheprek ajat ta ave. Lapen ajat asai along ta so arlo atum ke ahokpet si klem. Lammet along punon, jutang along punon. Lapen so arloso atum si neli jongjong kematha ke so arlo atum si nahok asong along ta latum ketangtang. Ko latum keklem pote ning aklong si klemji. Lapen latum ke sono pu amo vangve, pu jat mane bang thangphung pu jat lason ajat ke aning ave, lason pen klem ponte pu jat si neli ke punon. Si nahok asong, nahok le punon, ke-ongdung ke so arloso atum si kepangtang pon. 2009, 2009 la British minister bari Sum Ronghang alanglitum si laso alammet aro seng-iklo. Halaso pen vangbom vangbom setame dak lammet amei asai hem ave. Lapen mei kedo nang dak konane aji konane lasonsi kedo nang nang. Lapen ke longle ta ave. Bonta ne kedamtang la last neli lo lapen la meiphu bari Sar Dhonsing Terang pen bidi sore en ponsi la longle palonglo. Lasi vangbom vangbom pen ako chingki chethan pen boundary wall tame MAC akehai, Ramsing Tum akehai nangpilo. Nelitum ke lammet amei hem lote kitab ke dovek neli. Pen ne kitab kebi atum ke nelitum kenangsot. Si lahai aphuthak lo mei, pini mei kepha pon nangkok ke. Si lahai along nanglitum ahin pen bidi sore lapen Wolong Komaji, ingkung hini, Wodi Ongthu. Laso kepaklang aphan. Kedamtang nelitum sono finance ri nangkoklo. La non ke EM iklo, halaso ke kali la seta non EM, Langpher EM, Buduram Lekthe sir si ilitum aphan nangke finance lo. Aphi dor-i kophe ke pu, meiphu sir, mena jongjong si, tangka si pador-ilo. Lasi ingkung isi tame klang-etlo, lasi non ingkung hini abangke sik isi kedang dobomlo, lasi non last, ipadu la, haikuni, thomkep arni anote, ako kali, hil dampo, hil dampi, tok dampo, tok dampi, atum ketok ko, ang kan pali la nang ke si. Arni ong lote me pachini bomlo. Lasi pining lake Volongkom Aji kita kain aphan komat aphansi ako finance mane kiri tu komat. Lalo. Lasi Muguram Lekthe aphan ko ningkan kethom an bachok pining butong kipu tu komat. Ante methang angbong tong chirung kasi paklang ma. Ante komat aphansi mane kerap hangchung komat. Lalo. Lapen calendar abangke aningkanvang ta pusi vangbom. Mo, si anuttin member atum an chirungsi, laso apotsi print bomlo, anke laso calendar kejor pensi, la annual conference arni dunlo. Ako laso apot ahin do kotak ko, la, Karbi ningkan kimi Thangthang isi arni executive meeting lo, amesang chukru chunchong bom vangbomlo. Lasi pini kachingvaiji, amei kephalam theke live henlo. Amei kephalam theke jai ke, kong si neli vangbomlo. Ke pamai sari na, ne puma si apa. Chingvai te alam ladak pen pachinilo. Si non kongki kachingvai alam te dolo, son phone dolo. Jengsi ke Lokibo alam si Monirong tu, pini alam dunai pulo Monirong Sing ke Champang Lokibo pulo Thongji, Lokibo Monirong tu dosi menai pon.